keraamiliste plaatide salong Interno. Uksed ja aknad Haapsalu uksetehasest. Spetsialistid soovitavad, meistrid eelistavad. Soodsad põrandakatted suurimas siseviimistlusmaterjalide salongis kodustuudias. Täna räägime majade soojustamisest, aga vestleme ka sisearhitek Priit Põldmega. Esmalt aga põnev kortermaja, mis on rekonstrueeritud vanast haiglast Tartus. Intervju tegi Maik Lõhmus. Ilmselt on tegu Tartu kõige parema asukohaga korteritega. Kunagi oli siin küll kliinikumaja, kuid alates 2006. aastast ehitasite siia korterid. Kuidas tundub elukeskkond? See on kindlasti Tartu üks parimaid kohti, kus elada. Võrreldes kesklinnaga on siin kindlasti palju rohkem loodust, palju vähem müra. Ta on kenasti eraldatud ja nüüd võikski olla need kõige suuremad plussid. Pluss siis see ajalooline väärtus, et ümberringi on erinevalt arhitektuurilise väärtusega hooned, erinevalt ajaloo mälestusmärgid. Kogu see õhkond on siin lihtsalt selline, mis on jah, hästi sobilik selliseks mõnuseks täisväärtuslikuks eluks. Maja asub siis kesklinnas ja pargis. Kesklinnast tuleb 5 minutit mäkke üles kõndida. Kesklinn on palju mõnusam kõndida, aga mitte üle 5 minuti ja siis võib juba kuskil restoranis või kohvikus lõunastada. Ajaloolist joont olete säilitanud ka korteris sees. Kes aitas sisekujundusel? Sisekujunduse koha peal on siin korteriga seotud olnud erinevaid inimesi. Üks algkontseptsiooni lõi Madis Liplap Tartu kõrgemast kunstikoolis, aga selle korteri ehitusprotsess kestis üle 2 aasta ja selle aja jooksul käis siin läbi erinevaid inimesi ja meie selline põhimõte selle korteri ehitamise juures oli see, et me jätame töö omale asjatundjatele ja valgustitega tegeles valgustekspert ja köögiga siis köögiekspert ja nii edasi. Laevalgustid sobivad tõesti ideaalselt sellesse keskkonda, nagu ka mustvalge maleruud põrand. Terve korter on teil mustvalge kujundusega tehtud. See on tõsi, et seda mustvalget motiivi siin on kasutatud. Igas ruumis on mustad nii parkett kui ka laudpõrandad, samas seinad ja laed on meil valged. Plaadiga on mängitud täpselt samamoodi ja ta jätabki sellise mõnus minimalistliku mulje, et see on kindlasti üks läbiv motiiv kogu selle korteri juures. Vaatan, et põrandal on kasutatud ka mosaiiki. See mosaiik on nagu kontrast või selline vigur või väike krutski. See mustvalge on minimalistlik, ongi kas must või valge. Et oleks võib-olla liiga igav, kui ta oleks ainult must ja valge. Korteris on väga palju avarust. 2 tualettruumi, ühes on isegi pissuaar. Kas korteri ehitamisel on jälgitud siin elava inimese soove teie poolt või on need enda ideed? Kuna siin on ruumi ja ta on iseenesest nagu 2-toaline, siis me oleme mõelnud selle peale, et siin võiks nagu kõik olemas olla ja pigem nagu rohkem kui vähem. Sellest võib-olla lähtusime, et ka järgmises tagumises vannitoas on 2 valamut. Siin on pigem rohkem kui vähem, on vann eraldi tusiruumist. Kuna ruumi oli, siis me ka seda nagu kasutasime väga julgesti. Olete võtnud asja väga tõsiselt selles mõttes, et ka lülitid ja kremoonid on kõik oma ajastule vastavad. Kas Eestis on väga raske saada selliseid asju? Jah, need lülitid telliti välisriigist ja need tuli ikkagi oodata 2 või 3 nädalat. Ka kraanid ja on kraanikausside küljes väga huvitavad. Kas need on ka pärit välismalt? Jah, need on samuti tellitud. Sellega tegeles meil ka nüüd eraldi inimene ja ma vaatan, et toas on väga suur ja ilus kamin. Kas kaminad kuuluvad nende korterite juurde või on teie korter eriline selle koha? Olete teadlikud teistest korteritest?
Ma arvan, et enamus korterites, vähemalt nendes, kus ma olen siin käinud ja mida ma olen veebilehtedel näinud, päris mitmes ma olen näinud kaminat. Aga ega te ei küta ju ainult kaminaga. Näen, et väga stiilsed jalgade peal olevad radiaatorid. Kas teil on oma katlamaja või on see linnaküte? See on linnaküte ja siia tõesti ja vaadati sellised malmradiaatorid, mis on kontrastiks üksele tüüpilisele elektriradikale või modernsele sellisele küttekehale, mida korterites väga tihti nüüd näeb. Kui palju siin ruutmeetreid on? Ruutmeetreid on 110. Oleme külas säästva renoveerimise infokeskuse ja majatohtri juures. Vestleme Tarmo Elvistoga vanade majade soojustamisest ja energisäästust. Tänapäeval kipub vanade majade puhul selline kultuuri ja arhitektuuriväärtuse säilitamine ja energiasääst minema pigem vastuollu. Seda vastuolu tuleks vältida, aga see on tõsi, et ta võib küllalt kergesti tekkida tänapäeva nõudmiste juures, kus me ühest küljest tahame päästa maailma, vähendada CO2. Selles valdkonnas on väga oluline vanade hoonete lisasoojustamine, energiatõhusamaks muutmine ja teises küljest tänapäeval on üha oluline selle vana algupärase kultuuri ja kultuuriruumi säilitamine, selle autentne säilitamine, et seda vastuolu vältida vanade majade soojustamise puhul, siis tuleks väga targalt tegutseda, läbi mõelda, et vanade majade lisaisoleerimist, soojustamist mitte segamine ajada uute hoonete ehitamisega, vaid võtta arvesse nii vana maja juures kasutatud materjale, kui siis selle arhitektuuri. Kui nüüd aga võtta tõesti ette maja soojustamine ja energia säästlikumaks muutmine, siis tegelikult ei pea ju alati sugugi alustama fassaadist, on ka muid palju tõhusamaid viise. Tava arusaam hoonete soojustamise juures tähendab küllalt sageli tõepoolest vana hoone seinte väliskonstruktsiooni osade lisaisoleerimist eelkõige. Ja nagu insenerid soovitavad, siis seda tuleks teha väljapoolt, mis viibki hoone fassaadi väliskuju paratamatu muutmise juurde ja nagu praktika näitab sageli väga oskamatu ja sellise suvalise muutmise juurde, mida nagu hiljem siis majaomanikud võib-olla sageli kahetsevad. Et seda vältida tuleks jah tõepoolest hästi läbi mõelda ja arvesse võtta, et energiasääst, energiatõhusus koosneb väga paljudest erinevatest teguritest ja lisaisoleerimine on tõepoolest üks nendest kindlasti oluline, aga siia ei saa panna võrdusmärki, et energiatõhususe juures tulekski vanamaja juures alustada sellest, kas vanamaja konstruktsioon on toimiv, kas on võimalikult hea õhutihedus tagatud, sest kui hoone puhub läbi, siis ei pruugi aidata ka siin materjalide lisamine üksi, vaid tuleb konstruktiivselt sellele küsimusele läheneda. Hoone õhupidavus, tihedus on väga oluline küsimus. Samuti energiasüsteemide efektiivsus, nende sobivus vanasse hoonesse ja ka õiged materjalid, mis sobivad vana hoonega konstruktiivselt. Aga kui nüüd rääkidagi nendest materjalidest, mida siin oleks õige kasutada nüüd soojustuse kui tuuletõkke ja muu puhul? Õhutiheduse juures tõepoolest tuleb tagada väljapoolt hoonele tuuletõkke ja seespoolt siis aurutõkke, mis siis tähendabki, et vana majal ei tohi läbi puhuda, aga samas need materjalid peavad olema diffuused, nad peavad jätma võimaluse, et konstruktsiooni sattunud niiskus saaks sealt välja kuivada, välja hingata. Ja selleks vanade hoonete puhul, eriti kui tahta fassaadi kuju säilitada, tasukski esmajärjekorras meelde tuletada sellised tuuletõkkeid, mis lisa ruumi ei vaja, mida on võimalik kasutada olemasolevate vanade tõrvapappide, paperite asemel. Tänapäevas mugavuse ja kvaliteedi annavad näiteks tuuletõkke kangad, mis on paremini nii-öelda hingavad kui bituumen, paperid, papid ja samuti on nad tugevamad, nende paigaldamisel ei juhtu nii palju tööõnnetusi või nii kergesti, et nad säilitavad oma
head omadused töö käigus. Üks võtmekoht tegelikult hea soojapidavuse saavutamisel on ka aknad. Mida siin võiks ette võtta? Nagu katsed meie põhjanaabrite juures näitavad, vanad korrastatud aknad on võimalik viia päris hea energiatõhususe tasemele. Selleks tuleks neid aknaid muidugi tihendada, vajadusel kasutada energiasäästlikke klaase. Õigeid tihendid nende paigaldamises on samuti omad nõksud. Samuti tuleks akende liitekohad teipida, tihendada jällegi, et vähendada seda läbipuhuvuse võimalust. Et sellest on suur abi. Kui head soojapidavust tegelikult on võimalik saavutada vanamaja puhul, kas üldse ongi vaja, et ka vanamaja üldse peaks olema null energiamaja? Peaksime ikkagi tegema tasuvuse arvutusi vähemalt elementaarsel tasemel, et kas see ettevõtmine meil ära tasub. Ja vana hoone puhul on vägagi küsitav, kas nende viimine nii-öelda null energiabilansi hoonete tasemele, kas see ennast ära tasub, et hetkel ütleks, et pigem mitte, et sellist eesmärki päris seada ei tasuks. Pigem võib tõdeda, et vanamaja väärtus seisnabki muudes aspektides. Terve ja tervislik keskkond on sellised kenad märksõnad ja terviklik keskkond ka, et see kultuur ja see materjal ja arhitektuur ja inimene saavad selle kokku ja tunnevad ennast kõik koos mõnusalt, see on hästi tähtis. Aga materjalid, jah, mis siis lisanduvad, ei tohi selle vanamaja häid omadusi ära kaotada. Põhjamaades on oluline ehitada maja võimalikult optimaalse suurusega. Habitaare messil esitletud hoone oli just selline, kuid vaatamata väiksusele oli kõik vajalik ära mahutatud. The concept for this mini house Lapponias present new way of living to make small house which have enough spaces for couple elder people and with the same time with this mini house we present this new product called CLT cross laminated timber. It's made of solid wood. And in this house we want to present our skills to use wood in construction and how they are presented in a wooden house. Kas see maja on mõeldud pigem alaliseks elamiseks või suvekoduks? Mobile. It was built elsewhere in a factory and it's moved here in one piece. So in the future this house, your lifestyle changes, your place of living changes, you can move this house with you. That was also one concept. And you can have this kind of models, you can add two blocks together to make it bigger or have a sauna block. It's multi-purpose. Kui energiatõhus see maja on? All these windows, they have really good U-value. They are directly installed for this solid wood and there is no extra joints as you usually see in windows. And it gives a good energy efficient for the windows and also the frame itself. The air doesn't go out well, so it's really energy efficient. Also, it's small, it consumes less energy than bigger houses, but still it's also made energy efficient way the constructions. Mida te siin soojustuseks kasutasite? For insulation material we use this ecological wood fiber insulation also because it has an ecological theme. And we don't use any plastic in the walls. The house can be heated up with, of course, with electricity or soil thermal. This house is now heated up with electricity. Kuidas on nii väikesele pinnale mahutatud kõik eluks vajalik? Yeah, space is enough. And there is this living room connected with kitchen, quite good space for kitchen furniture. And there is a bathroom and also sleeping room. And then there is also this kind of attic room where children can sleep or you can have a storage for your clothes. Siin on üsna nutikalt lahendatud ruum, mis toimib lausa mitme ruumina, töötuba ja magamistuba ühes. Exactly, it's multi-purpose, so you can connect and it's also a way of living. You don't have to drive your car to work, you can work from your home and have office room there. And it's cozy, it's wood, it's nice atmosphere and still windows, you have a light and everything. And then there's also this garden in opposite of kitchen. You can have your own herbs or tomatoes or something. And then actually the window is one nice detail. You can pick up the tomatoes directly from your window and set up breakfast. That's the idea.
in here in this concept there is not yet glass, but of course you can cover it with and you have a winter garden in here and we have made plans for having more covered spaces here, make more pergola beams here on top of this terrace. Terrassi materjal on üsna erinev harjumuspärasest. It's planks. This is like real wood also as the house itself. And it's natural wood. It doesn't have any resistance or poisons in it. And it stands weather as well as this poisonous materials. You can have just natural oil or something for it. Mida sa soovitad viimistlusvahendiks? Some natural, for example, Osmo products or this kind of natural. See panipaik teise pool maja on küll põnevalt kompaktne. Yes, there on the other side there is place for wirewoods or tools you use for gardening or it's also this kind of multi-purpose place. As there was presented, there is firewood. You can have hatches on protecting also. Kuidas siin küttesüsteem toimib? For this heating system we have also invented for connecting this for windmills to have electricity or solar panels producing your own energy. Because all the time these points are coming more and more popular among our clients and we like to present this kind of concept for them in Lapponia. Lihtne osta, paigaldada ja lihtne omada. Ruuki katused, et koduomanike elu oleks murevaba. Kõige mugavama istekoha leiad Maskust. Nüüd külastame kahte väga põnevat objekti. Üheks on vanast hoonest elluäratatud lõngapood ja spordikauplus. Projekteerijateks on sisearhitekt Priit Põldme ja Reet Sepp. Olete siin lõngakaupluses väga mõnusalt kasutanud ära kõik olemasoleva, nii kõik olemasolevad viimistlusmaterjalid ja muud. See interjör avas ennast töökäiguse, vihje selle lõptulemusele sai selgeks lammutustööde käiguse, kui õnnestus eemaldada kõik võimalikud viimistluskihide, eriti tagaruumiste, mille alt siis paljastus vana tapeete, laevevineerida tuli välja vana profiillaud ja põrandumjalt vahva laialauga vana põranda. Kuidas selliseid vanu leide, nii põrandaid kui seinu ja lagesid siin eksponeerisite ja kuidas seda võibolla kõige targem teha oleks? Selle töö puhul me eksponeerisime neid enam vähem kõige lihtsamal viisil, et praktiliselt seinte puhul oli tegemist ainult puhastamisega ja hiljem siis tolmukindla mati vesialuse lakiga katmisega. Ja põranda puhul oli tegemist klassikalise korralik ülelihviga ning siis lihvimisjääkide ja liimiseguga täidetud pragudega, mis on ka suhteliselt klassikaline lahenduse. Ja lõppviimistuseks oli siis õli, mis on see vana põranda puhul ehk üks parimaid lahendusi ja ka suhteliselt praktiline. Tänu sellele ilmselt ongi siin selline mõnusalt vanaaegne hõng ja seda toetavad ka tegelikult need valgustid ja see, kuidas te olete siin juhtmed lahendanud. See oligi paljuski taotluslik selle hõngu saavutamine, millele siis sekundeerib ka kõik võimalikud pisidetailide kaasaratud nii-öelda akende ette tekitatud nii-öelda topelt või siis pilt ehk mõneti võltsaaknud siin kassipildiga ja need asjad. Plus siis kõik võimalik retrotaotlus elektriurmestiku paigaldamisele, mis mõneti oli ka antud interjööri puhul ainuvõimalik, sest väga keeruline oleks olnud teha varjatud paigalduste. Samas on hästi nutikas olnud ka see, et suurem osa mööblit ja ka valgustid on tegelikult hoopis IKEA-st, aga samas on neid kavalalt kombineeritud ja ära kasutatud siin. Jah, IKEA-st peale valgustite on pärit ka kõik riiulid ja kastide, ehk kastid tegelikult on riiulid, millele on siis kohapealsest materjalist kusjuures tehtud põhjada ning natuke on materjali juurde varutada, et teha neli alad, et nad oleksid sobiva kõrguse peale.
Samas võib siit leida ka selliseid mõnusaid koduseid lahendusi, mis ongi päris vanad või, või oma kätega ka tehtud. Jah, et siin sai ära raamitud suur unik perenaise enda käsitööd, plus siis mõningaid näidis, ütleme, tükke, kudumeid, mis on üritatud siis ruumiga sobitada raamide abil ja mis on suhteliselt selline ka mõnus ilmestav detaile. Kõik võimalikult mööblitükid, mida veel vaja oli, siin mõned tugitoolid, kliendilaud ja nii-öelda lett, mille aset täidab siis vana kirjutuslaud on leitud ka vanagraami poodidest või siis kuulutuste kaudu. See kõik tegelikult julgustabki ka ise võib-olla natukene teise pilguga vaatama nii-öelda sisekujundustöid ja võib-olla vana ruumi ära kasutamist. Reegel oleski nagu see, et jätke kõik alles, mis teil on ja nii mõnusalt ümber kombineerides ja natuke kohendades saab väga hea tulemuse. Esmapilgul kõige koledam asi võib olla hiljem selle interjööri nii-öelda pärle. Nüüd aga tuleks päris teistsugus objekti juurde, mis on siis spordipood. Mis oli seal teie jaoks kandev kontseptsioon või see idee, mille ümber te kõik selle kujunduse ehitasite? Kandev kontseptsioon oli selle objekti puhul võimalikult väheste üksikute detailidega saavutada võimalikult efekte ja selline lakooniline terviklik mulje. Effektiks ongi siin kasutatud selliseid huvitavaid poolkera valgusteid ja vihjeid samale teemale näeme ka mujal. Ja et see poolkera valgusti pigem ongi selline ilmestav detaile, mida on täpselt planeeritud nii, et nad paistaksid sobivate ja valitud nurkadel ja mängivad kokku koos põranda käiguraja selliste sarnaste efektside ringidega ja nad paiknevad enam selliste valitud kohtade peal. Antud juhul ongi üsna väheste vahenditega saavutatud tegelikult terviklik tulemus. Paljuski on tegemist selle lähenemisega, kus kasutada võimalikult vähe, aga saavutada suur efekt. Siin on üksikud olulised detailid ja aktsent kohad, mis peaksid siis kogu interjööri mõnusalt ilmestama. Spordipood on samas võib-olla veidi ebatavaline koht, millel siselahendust luua, et seda ei tee just igapäev. Võib-olla palju mängulisem ja võimaldab teissuguseid asju proovida. Täpselt nii, et spordipood peakski olema selline efektsem ja natukene äkilisem, et mis nagu ongi mõnuskas taustaks on müüdavatele riietele. Ja samas ei tohi kunagi kujundus olla ka liiga pealetükkiv, vaid ta peab jääma meeldivaks taustaks siis müüdavale kaubale, mis on ka siin ütleme, lahendatud siis vastavalt värvikammale ja aksentoonidele. Oleme külas Männiku lastajas, kus on käsil fassaadi soojustamise ja renoveerimistööd. Vestleme ettevõttega Accurato fassaadid sellest, mida on oluline silmas pidada ja kuidas see protsess välja näeb. Millega täpsemalt Accurato fassaadid tegeleb? Accurato fassaadid tegelevad fassaadi soojustamise ja omaniku järelevalve teenuse pakkumisega. Accurato fassaadid on olnud turul praeguse seisuga 3 aastat tegutsenuks. Oma kogemused ja teadmised oleme saanud suurem osa praktikast. Oleme siin külas nüüd Männiku lasteaia objektil. Millega siin tegu on ja mida olete ette võtnud? Siin tegu on praegu fassaadi soojustamisega ja täpsem olla siis talvistes tingimustes fassaadi soojustamisega. Mille poolest talvistes tingimustes töötamine erineb nüüd muust aastast? Selle poolest, et kasutatakse objektidel talviseid tooteid. Antud objektil me kasutame seresidi tooteid. Mida te selle objekti puhul esile tõstaksite, milline oli algolukord ja mida siin ette võtsite? Antud olukorras on aluspinnaks tellissein ja mis ei ole väga soojapidav. Et saada sellest hea tulemust, tuleks ta katta soojustusega ja mida me ka antud hetkel teeme. Mida siis antud hetkel ette on võetud, millised kihte me siin näha võime? Siin seinas on näha kihid, et on aluspind, mis tuleb ettevalmistamiseks kruntida. Siis liimitakse sinna külge penoplast, soojustus, vastavalt siis enda antud mõõtudele, kas siis 100-150, siis tuleb tüübeldus, pärast seda tuleb armeering ja siis tuleb kruntimine ja siis läheb krohv. Teie ettevõte tegeleb ka omaniku järelvalvega. Tänu sellele kogemusele oskate kindlasti tuua esile mingisuguseid levinumaid vigasid või kitsaskohti. Omaniku järelevalve puhul, mida peaks fassaadidel jälgima ja mida on võimalik ka jälgida korteriühistutel ja erasektori tellijatel. Lahtise krohvi eemaldamine, aluspinna ettevalmistamine, seal juures ka kruntimine. Järgmisena fassaadi soojustuse kleepimine. Tuleb jälgida liimi paigaldamist,
ja soojustuse plaatide paiknemist fassaadil, et vuugid kokku ei jookseks. Miks ei tohi tegelikult vuugid kokku langeda? Selliste olukordadega on soodustatud pragude tekkimine. Järgnevaks, mida saab vaadata ja isegi katsetada, on tüübeldus. Ja tüübeldust võib väga vabalt minna ja nokkida ja vaadata, kas saada näpude kätte. Sellisel juhul, kui te saate tüübli näpude kätte, võib olla kolm probleemi. Kas tüübel on liiga lühikene, kas aluskonstruktsioon on liiga nõrk või on tüübli mudel vale valitud antud aluskonstruktsiooni jaoks. Järgnevaks on armeerimine. Armeeringu paigaldamisel tuleb jälgida, et kihtide asetus oleks õieti paigaldatud kleepesegu alla, armeerimisvõrk kleepesegu peale ja kolmanda kihina uuesti kleepesegu. Kas antud soojustamine sobib ainult tellisfassaadile või tegelikult ka muudele materjalidele? Antud soojustus sobib kõikidele kivipindadele. Muudele materjalidele on teistsugused lahendused. Mida te soovitaksite nüüd hoone või eramu omanikule, kui ta üldse plaanib sellist fassaadi soojustamise ja renoveerimistööd ette võtta? Millest peaks alustama või mis on kõige tähtsam? Alustama peaks energiaauditist ja vastavalt sellele koostama siis fassaadi renoveerimisprojekti. Korteriühistud. Kui nad hakkavad projekti koostama või projekti tegema, et siis omaniku järelvalve kaasatakse juba projekteerimise käigus, et siis ei tekiks pärast ehitusprotsessis suuri probleeme materjalide valikuga ja konstruktsiooniliste lahendustega, et oleks kaasatud ka juba projekteerimisprotsessi erialaspetsialist. Tänapäeval on see mentaliteet, et ühistud ja eratellijad tellivad projekti ära, aga nad ei ole piisavalt pädevad, et teada, kas see projekt vastab ka nõuetele ja siis hakatakse ehitama. Ja siis, kui on juba ütleme, et jama käes, siis hakatakse otsima oma spetsialiste ja see läheb kordades kallimaks, kui juba alguses kaasata spetsialist omaniku järelevalve, kes aitab kogu seda protsessi läbi viia. Nagu näha, siis tõepoolest võib võtta sellise fassaadi soojustamise töö ette ka täiesti talvel. Kindlasti soovitan korteriühistutel mõelda julgemalt talvisele soojustamisele. Küttepealt säästmine on tänapäeval aktuaalne teema ja paljud otsivad endale sobivaid lahendusi. Üks nendest lahendustest on õhkvesi soojuspump, mida saab liita erinevate olemasolevate küttesüsteemidega ja säästma saab hakata kohe. Mis aparaadiga on õhkvesipumba puhul tegu täpsemalt? Nagu nimi juba ütleb, siis tegemist on soojuspumbaga, mis on mõeldud majakütmiseks kui ka tarbevee andmiseks, aga soojeda ammutab siis välisõhust ja annab selle vette, ehk siis küttevette, millega maja köetakse või siis tarbevette. Et see on mõeldud terve eramaja kütmiseks ja soojale andmiseks. Ja samas sobib ka tegelikult ju kortermajadesse ja muudesse suurematesse hoonetesse. Maja suurusel ei ole vahet peasi, et teda köetakse veega, nagu 99% maju meil täna köetakse, võib panna mitu soojuspumpa kaskaadi ja need lähevad välja ka suurematele võimsustele. Paljud teavad, et tänapäeval räägitakse erinevatest pumbaseadmetest, et võib-olla paljud ajavad ka segamini õhk-õhk pumbaga. Mille poolest see erineb? Siin vahe ongi juba tegelikult arusaadav sellest soojuspumpa nimest, kui õhk-õhk tähendab seda, et ta võtab õhust ja annab õhku, ehk ta on siis toanurgas olev nüüd siseosa, mis puhub seda sooja õhku. Seal küll on soe, teises maja otsas on külm, ta ei anna sooja vett, põrandad seinad on külmad. Õhkvesi on siis mõeldud siiski keskkütteseadmeks, mis kütab kas põrandakütteid või radiaatoreid ja terve maja on ühtlaselt soe. Nad on ka võimsamad kui õhk-õhkseadmed, suuremad, kompaktsemad. Ühesõnaga ta on terve keskkütteseade, õhk-õhk on siiski abimeesküttel. Millised on veel muidu peamised just selle agregaadi eelised teiste ees? See antud soojuspump on nüüd välja töötatud Rootsis. Ta on mõeldud just meie kliimaoludele, kus on hästi külm, hästi niiske. Teda on toodetud 40 aastat, ehk tootmisel on väga pikad kogemused. Ja kui nüüd vaadata seda pumpa lähemalt, siis on näha, et ta pealmine osa on tehtud plastikust, ta ei roosteta. Ta on mõeldud välistingimustes vastu pidama ideaalselt 10-15 aastat. Nüüd aurustil tagaradiaatoril on suuremad lamelli vahe, ta ei jäätu nii kiiresti kinni, mis on hästi tähtis asi meie kliimas soojuspumpadel. Ta on seda, et ta saab kauem kütta. Ja kui ta jäätubki kinni, siis teda sulatatakse vastavalt vajaduspõhiselt. Ehk soojuspump suudab mõõta jääpaksust, mitte ei tee seda sulatust iga teatud aja tagant, mis on samuti energia raiskamine. Ta on hästi kompaktne, siseosas on sisse ehitatud boiler, lisa elektrikütte keha, mis on moduleeriv, mis ei tule korraga taha, vaid 0,5 kW kaupa töötab. Tal on hästi lihtne automaatika, kus on lihtne kõike vaadata. Pump ise mõtleb teie eest, teie panete omal graafiku paika
ja teil on tuas kogu aeg üks sama temperatuur, teil on kogu aeg ühe temperatuuriline tarbe vesi kraanist tulemas, te ei pea ise kogu aeg muutma, ise puid alla viskuma, ise juurde keerama, ise maha keerama. Ühesõnaga ta on mõeldud meie kliimasse, töötab hästi ja annab suure säästu. Aga see soojuspump siis isenesest, kas see asub siseruumides või ka välisruumides? Et siin ongi nüüd näha, et kaks osa sellest pumbast. Et on välisosa ja on siseosa. Välisosa asub ka õues, ta tõmbab ennast õhku läbi, suunab õhu ülesse, mis teeb selle soojuspumba eriti vaikseks ja kannab vee kaudu soojuse üle siis siseosale. Ja siseosa on see valge kast, mida te näete. Siin sees on nüüd boiler, elektrikütekeha automaatika, nagu ma rääkisin. Sooja toodab välisosa ja mõistus asub nii-öelda siseosas. Kui keerukas on sellise seadme koju paigaldamine ja kaua see aega võiks võtta? Sellise seadme koju paigaldamine ei ole üldsegi keerukas, vähemalt spetsialisti jaoks. Siin me saame paigaldada neid uude majja, kus kütteseadme on alles välja ehitatud, kus ei ole ühtegi kütteseadet, kuid me saame lisada neid ka väga kergesti olemasolevate õlikatlate, gaasikatlate, elektrikatlate juurde, et lihtsalt saavutada lisakokkuhoidu. On väär aru saama, et kõik ehitustööd peab tegema talvel seisma, et me kevadi rätkama, siis seda pumpa saab paigaldada absoluutselt igal ajal, meil on olemas kohe valmis alused ja see paigaldatakse teile ära ühe kuni kahe päevaga, ükskõik mis süsteem teil hetkel olemas on ja seda saab paigaldada kas või talvel. Et praegu me lubamegi oma klientidele, et kui klient avaldab soovi, siis nädala pärast on ta see seade paigas ja juba kütab ning loob talle uut säästu. Milline on see siis selline tasuvusinvesteeringu suhe, kui kiiresti ta ära tasub ja ka need, kui suured on need eksploatatsioonikulud, mida siis aja jooksul tuleb kanda? Need tasuvusajad on erinevad. Siin oleneb, millega hetkel köetakse. Kas köetakse õli, gaasi, elektri või millegi muuga. Kõige kiiremini tänapäeval tasub see ära, kui teil on olemas õli või elektriküte. Need on tänapäeval suhteliselt kallid ja nendega on aastane sääs kuskil 50-70%. Gaasiga on see väiksem. Ja puiduga on ta nüüd veel natukene väiksem, et võrreldes puiduga on siin peale maksuvuse veel oluline näitega mugavus, et siin ei pea iga päev puidu alla viskama ja majas on kogu ühtlane temperatuur, mis mõjub ka sise kliimalest. Et tema ise vaatab, kui väljas on külmem, tema tõstab ühte temperatuuri, kui väljas on sooja, tema langetab. Ise ei pea midagi tegema ja maja on kogu ühtsalt soe. Ehk siis tegemist on tõesti hästi mugava seadmega, mida samas on võimalik kohe sisuliselt ka paigaldada. Mugav kaasaegne seade, mille saab kohe paika panna ja millega ei ole kütta kallis. Kõik olulised asjad koos. Sinu kodu kauniks teeb sisustusweb.ee. Rohkem ruumi elada. Tank. Sadoliini värvikeskuse kauplused Tallinnas, Tartus, Pärnus. Veel täna sellisest iga majapidamise juurde kuuluvast probleemist nagu ebameeldivate lõhnade neutraliseerimine. Seda on võimalik tegelikult teha täiesti keemiavabalt ja tervislikult ning ka vahendid säilivad lausa igavesti. Teie kodulehelt saab tellida lõhnaneutraliseerijaid absoluutselt igasugustesse situatsioonidesse. Mis on need teemad, mille peale inimesed vast ise ei oska tullagi, mille lahendus võib olla nii lihtne? Pakkuda on meil koju, kui alustada köögist, on olemas nõudepesumasinasse lõhnaemaldi. On samamoodi ka kättepesuks, riiete puhastamiseks lõhnaemaldi, kui näiteks on inimene suitsetaja. Siis selle suitsu lõhna emaldamiseks on metall, mis tuleb niiskeks teha ja sellega riideid hõrruda. Samamoodi on olemas meil jalanõudusse käivad lõhna emaldid. Tootevalikus on ka vetsupotti käiv lõhna emaldi, et ei ole vaja vahetada mingisuguseid ampulle ega seda lõhna emaldit ennast. Tuleb sinna vetsupotti panna ja korra aastas võib-olla puhasta seda. Samamoodi on üleüldine tuppamõeldud õhu värskendaja, mis võtab ära aroome. Tuleb ta panna kausikese vesi, korra nädalas ilmselt kontrollida, kas seda vett on veel piisavalt. Kui on soojad ilmad, siis see aurustub äraselt. Ja tähtis on see, et osa sellest tootest oleks vees ja osa oleks puutuks kokku suuga. Et tänu sellele siis ta neutraliseerib ka seda lõhna.
tegemist on roostevaba terasega, täpselt koostis tehas ei avalda. Toimib ta analoogselt autokatalisaatoriga, ehk siis ta puhastab seda õhku meie ümber. Ta puhastab seda tänu just kokkupuutele õhuga, veega ja siis selle haisu tekitajaga. Tegemist on täiesti keskkonnasõbraliku tootega, ei kuluda ära ja ei ole vaja ka täita midagi. Et viisab ka sellest, kui ostate korra koju omale vetsupoti lõhna eemaldi ja rohkem seda vahetada pole vaja. Nii lihtne see ongi. On selge, et ka meie armastatud lemmikloomad suudavad meile aegajalt meelehärmi valmistada. Millised on siin lahendused? Lemmikute jaoks on meil olemas kassi liivakasti mõeldud lõhna eemaldid. Samamoodi on loomade jaoks harjad, mis on välja töötatud koeraharjaks. Et harjata looma ja samal ajal ta ka eemaldab seda ebameeldivat lõhna. Selle toote sees on käs, mis tuleb niiskeks teha ja siis toodet kasutades koera harjates tuleb lihtsalt õrnalt pressida seda vetsat välja. Olen ka ise kokku puutunud oma koeraga, et kui koer on õues kuskil pöördanud sees, siis ka kõige ebameeldivama lõhna on peale harjamist ära saanud. Et kõik loomad ei armastööst vees hullata või pesema minna, siis see on väga hea lahendus selle vastu. Ei pea pesema teda. Saab lihtsalt üle harjata ja saab ka lõhnast lahti. Samamoodi on meie toote valikus ka lihtne metalltablett. Sellega saab kas siis käsi pesta, saab ka puhastada riideid, on võimalus panna see väiksesse kaussi ja toimib ka see samamoodi toa värskendajana. Et seda saab kasutada põhimõtteliselt kõikides kombinatsioonides. Sellel samamoodi on tähtis, et ta oleks kokkupuutes veega ja õhuga. Ja tänu sellele siis on võimalik kas siis riietelt, mingilt esemelt, kas või näiteks vaibalt, kui kass on sinna urineerinud, seda lõhna eemaldada. Üldiselt läheb lihtsamate lõhnadega kuskil 20 sekundit hõõrumist, on raskemad lõhnad, minut aega tuleb hõõrumida. Ja kõiki neid asju saab vaadata ja tellida kohe ka internetist. Osakaupa võib leida siit Hortesest lemmikloomade osakonnast. Osakaubast on meil veebilehelt tellitav. Üsna pea on kätte jõudmas toalille tömberistütamise aeg. Kuidas oma lemmikutele parim keskkond luua, uurime Tallinna botaanikaaiast. Tallinna botaanikaaed on kindlasti koht, kuhu tasuks uudistama tulla, kui on plaan tuppa taimi soetada. Kuidas oleks tark siin ringi vaadata? Meil on olemas väga liigirikkas väljapanek kasvuhoonetes ja inimene, kui hakkab endale koju mõnda toalille muretsema, tasuks siit korraks läbi astuda. Kui ta siia tuleb, ta tunneb, et ühes kasvuhoones on natuke külmem, teises on natuke soojem, niiskem. Mõni kasvuhoone on täiesti kuiv, külm hetkel. Võt need ongi need tingimused, mida toalilled samuti ka toas tahavad. Et kui me kodus nüüd mõtleme, et kas meie tuba on soe, kas meil on palju valgust, kas meil on talvel koht, kus oleks niisugune 10-kraadine soojus kõigest, et siis vastavalt sellele siin ringi vaadates meil tekibki ettekujutus, millised taimed üldse meie kodustesse ruumidesse sobivad. Ja võime küll vaadata poes või kuskil tuttava juures, et see on väga ilus ja me ilmselt tahame seda, aga viime ta koju, ostame poest kalli raha eest, selgub, et need tingimused ei sobi talle kohe mitte üldse. Et väike ekskursioon siin kõigepealt kasvuhoonetes. See jahedam maja siis. Võime siin kasvamas leida mitmeid taimi maailma lähistroopilistelt aladelt. Sinna alla jäävad siis meile tuntud Vahemere maad Austraaliast, Lõuna-Aafrikast, samuti piirkonnad Hiinast ja Jaapanist. Need on siis need taimed, mis tahaksid talvel saada võimalikult jahedat kasvukohta. Tihti peale meil tavalises korteris võib-olla seda ei olegi nii lihtne leida. Kui meil on selline hea valge aknalaud ja võib-olla veel vanad aknad, pakettaknaid ei ole veel jõudnud sinna panna, siis need aknalauad isegi ajavad asja ära ja selle taimele seal talvel meeldib, sest seal on piisavalt jahe. Kui meil aga seda ei ole, siis tihti peale me ei saagi selliseid taimi kasvatada, mis siis just nendest piirkondadest on pärit. Aga pole hullu, läheme vaatame sinna teised poole, kus siis on meil troopilisemad taimed. Ja sealt leiame väga palju erinevaid, väga-väga palju. Valik on tohutu. Kui me oleme nüüd endale toataime koju juba toonud, siis ikkagi kevadel need üle vaadates on igasuguseid probleeme märgata. Kui vaadata näiteks seda draakonipuud nüüd jaanuari lõpus, siis mida võiks ette võtta? Kui meil juba jaanuari lõpp on kätte saamas, jõudmas ja väljas juba päike natukene kõrgemalt käib,
siis tihti peale inimesed märkavad, et meil kodus üldse toalilled olemas on. Nad näevad, et nendega ei ole asi nii nagu sügisel enne seda pikka pimedat aega. Kas nad on läinud kuidagi kollaseks või on neil lehe otsad läinud pruuniks või on nad kuidagi hallid ja tuhmunud ja midagi ei ole enam nii nagu inimestele meeldiks. Võt siis see jaanuari lõpp ongi selline hea aeg korraks pilk heita neile peale, pesta nad puhtaks, viia kohe tuši alla, pesta see tolm nendelt maha, mis on sinna kogunenud ja lähemalt vaadata, kas on ikka kõik korras. Sest väga palju on selliseid kahjureid, mida alguses, kui need on üks või kaks, me ei pane neid tähelegi. Aga kui juba tekib taimel mingisugune eriline niukene, näiteks kleebelehtede peale või lähevad lehed niukseks eledaks, nad tundub, et nad on nagu seest auguliseks tühjaks imetud, nende mahlad on välja imetud, siis me saame aru, et midagi on nendega juhtunud. Siin on siis näha mitmed sellised tegelased, kes võivad meie taime kahjustada. Siin ilusti punase lehe peal on hästi näha valged vildäid. Kui need on juba massilised, siis tekivad taimele sellised valged vatjad, kogumikud. Taimele samuti tekib kleebe. Kui me nüüd vaatame siia lehe alla, siis me näeme sellised pisikesed munad ja nendest munadest tulevad välja väiksed valged liblikad. Tegemist on karilastega, jällegi üks väga-väga halb kahjur toas. Taim läheb jällegi üleni kleepima ja selle kleepe peal tihti peale hakkab levima ka hallitusseen. Siin on näha kahjur kilptäi. Kui me nüüd küünega teda kraabime, ta tuleb ära, aga ta on selline pruun ja see täi ongi nagu kilbi sees. Märkame alles siis, kui meie taim jällegi kleebib ja on selline imelik, ta ei ole enam nagu normaalne. Kuidas nendest lehehaigustest ja kahjuritest lahti saada? Kodustes tingimustes on kõige lihtsam vahend seep, tavaline seep või siis roheline seep. Sellega siis tuleb taim korralikult puhtaks pesta, aga kui on taimel sellised pehmed ja õhukesed lehed, siis seda tihti peale on väga võimatu teha. Selleks on hea kasutada mürki, mida nüüd on poes saadaval ja mille nimi on Aktara. Paar korda sellega taim läbi kasta ja sellest peaks piisama. Sellega siis saab eemaldada nii vildaid kui kilptaid. Kui nüüd hakkab meil kevad kätte jõudma, märtsi lõpp, aprilli algus, siis oleks õige aeg istutada oma toalilled ümber. Siin me näeme ühte palmi, mis on lootusetult potist välja kasvanud. Tema tuleks istutada siis uuesti potti ja nii sügavale. Siin on üks draakonipuu, kes on ilusti talve üle elanud, kuigi mõningaid märke on näha, et tal on lehe otsad pruunid. Et võib-olla on ta saanud talvel natukele liiga palju juua. Et tema on siis see taim, kes pigem kannatab ära selle kuivuse kui ülekastmise. Nii, kui me nüüd hakkame seda ümber istutama, võtame ta kõigepealt potist välja. See tuli nüüd meil kergesti potist välja. Vaatame, mis on saanud juurtest. Sellel taimel juured tunduvad väga ilusad. Hakkame eemaldama kõigepealt siis vana mulda. Nii palju kui võimalik ja üritame võimalikult vähe tema juuri vigastada. Aga kui natukene ka mõni viga saab, siis ei juhtu sellest midagi, sest kevad on tulemas ja kõik hakkab ilusti kasvama. Nüüd vaatame, mis on tal siin allpool. Nii, teeme neid ka natukene lahti, et siis ta haakub nagu meil paremini selle uue mullaga. Ja temal võivad ka olla niisugused üksikud tugevamad juured, et neid katsume mitte vigastada. Et nüüd väiksematega ei juhtu midagi, kui need natukene niimoodi. Praegusel juhul tahaksin ma selle draakonipuu samasse poti tagasi panna, aga ma vaatan, et ta ei mahu siia hästi ära. Siis me võime natukene neid juuri alt lausa ära lõigata, et saada rohkem ruumi uuele mullale, sest et oluline on siiski, et me saame talle panna juurde värsket mulda. Nii, ja selle augu koha peale asetame ühe poti killu, et siit ei läheks läbi siis kruus, mis me paneme siia alla, et väikest drenaaži saada. Ja järgnevalt tuleks nüüd panna siia üks väike kiht mulda. Kuidas üldse mulda toataimele valida? Kui me nüüd läheme lillepoodi ja näeme, et meil on väga suur valik erinevaid mullasegusid, siis loeme kottide pealt, seal on kohe täpselt kirjas, missugustele taimedele, missugused segud lähevad. Mõningad taimed tahavad happeisemat mulda.
Näiteks kaktustele on kohe eraldi muld, orhideedele eraldi muld. Väga lihtne on minna poodi ja osta sealt täpselt see mullasegu, mis sobib meie taimele. Alati on võimalik ka ise mulda teha, aga mis on lihtsam kui minna poodi ja osta juba profide poolt valmis segatud muld. Näete, et on selline ilus sõmer. Siin sees on liiva, siin sees on turvast. Ja paneme ühe väikse pihutäie siia alla, et siis põhjas oleks juba juurtel kerge mulla kiht olemas. See mullasegu peaks olema tehtud hobuse sõnniku baasil. Eelnevalt on kompost kõik läbi kuumutatud. Taimehaigused peaksid olema siin kõik hukka saanud, samuti umbrohu seemned. Sellises segus väetised püsivad kauem sees, nad ei uhu kiiresti neid kastes nagu veega välja. Ja muld on väga hea koostisega, just konkreetselt selle draakonipuu ja siis ka nende teiste taimede jaoks, mis on siia peale kirjutatud. Kui nüüd selline muld draakonipuule panna, siis kas on üldse vaja teda kevadel väetada? Kui me nüüd oleme just selle taime ära istutanud, siis me kastame ta korralikult läbi ja siis on tükk aega temaga rahu. Me ei pea teda hakkama väetama, võib-olla mitu kuud püsib ta selle mulla baasil nüüd niimoodi ja kõik need väetised ja mikroelementid on talle seal olemas. Aga millal tekib siis väetamise vajadus? See väetamise vajadus selle suve jooksul isegi sellise taime puhul ei teki, sest meil ei ole mõtet teda nii hirmsasti kasvama, sundida. Sest sügiseks siis ta peab juba hakkama niimoodi kergelt oma kasvu taandama, et järgmist talve üle elada. Ja need taimed, mida me ümber ei istuta, kas neid tuleks kevadel väetada? Need, mida me ümber ei istuta, neid taimi tuleb kindlasti kevadel ja suvel väetada. Selles mõttes ongi nüüd see taim, kui ta järgmine kevad jääb meil istutamata, sest et nii suuri taimi me ei pea iga aasta ümber istutama. Siis kevadel alustame tema väetamist. Väetamise juures pigem väetada vähem kui rohkem, see on ka üks reegel. Kaunist talveilma ja kohtumiseni järgmisel laupäeval. Saad põrandakatted suurimas siseviimistlusmaterjalide salongis kodustuudias.